Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa imani. Mes frères et sœurs, aujourd'hui, on va parler de thèmes très importants. Et je serai sérieux là. Je serai très sérieux là. Parce que quand tu as vu ou quand tu regardes de mauvaises choses et tu peux pas dire ça, c'est interdit et ça, c'est pas bien, c'est bizarre. On va voir des versets coraniques, on va voir des hadiths des prophètes. Aujourd'hui, c'est thème très lourd. Thème très lourd. Aïcha Tremblay. Nouveau challenge de djinn et mazétwan, shétan qui circule en Afrique, qui a commencé les djinns là. Dans les réseaux sociaux, les djinns là, ça commence de rentrer dans les maisons, les djinns. Et tout le monde sont commencé de trembler, les djinns. Et bientôt les Comoriens vont amitié. Bientôt les Comoriens vont amitié dans leur mashuhuli là. Et dans leur mashuhuli, car les Comoriens, nous les Comoriens, nous aimons de amitié les mauvaises choses. Aujourd'hui, on va voir beaucoup de choses et on va voir un peu de vidéos et tu vas voir les djinns quand circulent dans les maisons. On va publier, ça c'est pas photo, c'est vidéo, beaucoup de vidéos différentes. Ça c'est pas photo là, ça c'est vidéo. Beaucoup de vidéos que on va voir un peu pour voir bien que nous les Africains et nous les Comoriens, quand on vit des choses, n'importe quoi, et beaucoup de shétans, on amitié ça. Mais les choses importantes comme développement, nous les Africains, nuls. Pour amitié les choses de développement, nuls. Pour amitié les choses religion, nuls. Mais les choses des djinns et les choses mauvaises des shétans, c'est ça qu'on aime beaucoup, nous. Et bientôt les Comoriens vont commencer de ça. Pourquoi fundi ? On va voir la réponse. Attachez vos ceintures car on va commencer maintenant. On va commencer le thème très lourd. On va commencer le thème très, très, très lourd maintenant. Mes frères et sœurs, attachez vos ceintures. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mes frères et sœurs, baada ya ure salamu, eka mdru asa hariye salamu, mdru hasa hadjibu ze salamu zaho ummati wadja pvanu. Ngamdjo uniruhusu nindjiye oharimwa ye thème yahangu ya leo ikao ibaliya ndrongo ndzima basi. Bo fundi inu darasa, kapvatsi darasa nkuu hama nda yinu. Inu darasa nkuu muhimu ulawana ne Qur'an ya Mwenyezi Mungu, ne ze hadithi za Mtrume sallallahu alaihi wasallam, ngaridjo uona ze aya izo usiku wa leo, ngaridjo uhishiya ze hadithi za Mtrume izo usiku wa leo. Nami ngamdjo tiya video pvanu ikao ngaridjo uziona, ili mdru yasante izo nambao. Ukana hakika tsi hale yapvo owa Komori ngwadjo handiso shenkeza, madama ze ndrongo zinu zisa zidjayo oharimwa ze réseaux sociaux, zandisa oharimwa ze ntsi za Afrika iho Côte d'Ivoire, Abidjan, na Mkomori handzo shenkeza, surtout nde zembi. Fundi, na mtrulie ba mdjoka hudja naniso tiya ze video, mdjoka undjo harimwa ye thème tsi hale yapvo, yahe thème ya leo yambwao Aïcha Tremblay. Aïcha Tremblay, yani Aïcha Tremblay, les djinns, ça commence dans les maisons et ça commence les djinns à circuler dans les réseaux sociaux et les djinns et les mashétans, ça commence tous les sétanats de circuler dans les maisons et dans les réseaux sociaux. Watukufu, aujourd'hui, le thème c'est très dur. On va voir beaucoup de choses aujourd'hui concernant le Coran et les hadiths du prophète. Watukufu, ili ntsidjorenga wakati, haina mndru napveze ya re salamu. Eka mndru hasa hariye salamu, mndru yadjibu ze salamu zadja pvanu. Eka usa udjibu ze salamu zadja pvanu, upveze upartage video haraka, utiye na j'aime spécial, hauka inu situation ilo ndziro, Mtrume swalla sallama yahamba, eka mwono ndrongoo mbi ngazendao, kapvatsi usubuti hazamba. Mndru katsu subuti yazamba, Mtrume haeleza ye danger yahazo, ne Kur'ani yeleza ye danger, ye Mayahudi walaaniwa, hasibabu wakauona zembi zakaudjiri, kwadjaka usubuti wazamba, watsidjodeziwa, hau wakritikewa, hau warendwa tsi hindru, hau wadharaulwa, kwadjaka usubuti wazamba. Haizo si ummati Muhammad, Mnyezi Mungu hatukuza wo ummati unu, haukana si uamrisha ndjema, rihara zambi. Iyo ndiyo yatsongeza ye thème ya leo yinu, ndeze aya za Kur'ani izo, Mnyezi Mungu yamba ukana, لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. Mnyezi Mungu haeleza harumwa ye Kur'ani, raha nidjandjiyo harumwa ye thème inu, imana ye thème inu nielezao, mndru atsidjo shanga, ipvanu inu thème ya darasa, engo fikiri ndi bo kaliboshi. Haina mndru djo dja hashanga yamba inu darasa hau inu dje, inu darasa muhimu harumwa ye Kur'ani ni zali za Mtrume zadjiri zinu, inu darasa, ika kutsuelewa ka inu darasa bo mwanama, au bo Muislamu, yapvo ngawe kaliboshi, haukana ye Kur'ani yeleza, Mnyezi Mungu halaani ye Mayahudi, haukana kwadjaka usubuti wahamba zinu kazirendwa, zinu haramu, zinu twabiya mbi, zinu djau, kwadjaka usubuti wahamba, watsidjodeziwa, watsidjoyengwa, Mnyezi Mungu hamba ukana walaaniwa. Haizo lazima zembi hama nda zinu zeleziwa, Mnyezi Mungu atsidjorilaani sontsi pia. Tsi bahi aya za Kur'ani zindji ngaridjo ziona, na hadithi za Mtrume zindji yaeleza. Watukufu, ele ungarisinda hupvi, ngaso harimwa thème spécial, ya bali ya thème, ikao mimi ngamwambo ukana tsi hale yapvo ngamdjo uono wa Komori. Funga waswiri, iyo ntsu douter, wala ye connexion yahangu kaitsina 1 giga wala 2 giga. Ye connexion ngiyo 5 giga, tsena iwaswili 8 giga. Harimwa la tête iwaswili 8 giga. Ye connexion. Tsi hale yapvo ngamdjo uona ze ntsihu zinu, owa Komori ngwadjo urenga ze twabiya mbi zinu. Bofu, owa Komori ngwadjo urenga ze twabiya mbi zinu no ushamfu unu, na mlinde mdje mwono harimwa ze salle zaheze mashuhuli, ze ntsu zinu ngamdjo uona ze twabiya mbi zinu. Ndazipvi, tsami ngamdjo. Owa Komori ngwadjo urenga ze twabiya mbi zinu, harimwa ze salle, ho miraani, ho malahoni, ngamdjo uona ze réseaux sociaux, ngwadjo ushenkeza ze twabiya mbi zinu, hauka indrini, hauka Mkomori yehandza ushenkeza. Bofu, pvanu zadjiri ndazipvi, Aisha Tremble, tsama mdjo, raha ndjandja harimwa ye thème. Pvanu ngamwelezo ili ndjo undjiyo harimwa ye thème. Sha nganimwambiyoni owa Komori ngwadjo handisa ushenkeza ze ndrongoo zinu. Pourquoi wadjo ka ushenkeza? Hauka Mkomori handzo ushenkeza, surtout nde zembi. Ne ma Africains, wo handza ndrongoo mbi, wo uzishenkeza e ma Africains. Ndrongoo za maendeleo, si ma Africains no. Sha ndrongoo za ushenkeza mbi, a izo champion. Bofu izo champion. Mkomori handziwa harimwa ushenkeza ndrongoo mbi, champion. Surtout pvo zandisa Afrika. Yapvo basi, namlinde ma Comoriens. Namlinde wanashe hatru. Mlinde wadzadze hatru. Mlinde no wanaume tsena, mwone namna wadjo ushenkeza ze twabiya mbi zinu, rangu zandisa Afrika zeneyo harimwa ze réseaux sociaux, ribariziwa harimwa ze réseaux sociaux, ne madjini, ne mazetwani yanu. Fundi, za bari ndrini, ngamdjiyo harimwa ye thème, sha nimuzise nde mna suala wo mnambiye. Mkomori handzo ushenkeza. Surtout nde zembi ye mhodari wa ushenkeza. Tsimuzisani, c'est vrai ou c'est pas vrai? Mndru nanidjibu ye vérité. Mkomori handzo ushenkeza. Na apvo ye ushenkeza zembi. Eka wawono wandru wadzodzwe mashishiyo, Mkomori tswenda adzodzwe mashishiyo hatiya nkame. Hatiya na hareno mashishiyo. Mkomori hawono wandru wasukuze nyile, Mkomori enda asukuze nyile. Hashenkeza. Mkomori hawono wandru ngwendo hawazi, Mkomori ende ngwendo hawazi. Mkomori hawono, yaani, watolwa dombolo, owakomori ngwandzo washenkeze dombolo. Watolwa coupé-décalé, owakomori washenkeze coupé-décalé. Owakomori waroha, tsidji ndopvi, wakomori washenkeze. Haina twabiya mbi zaroha, Mkomori ye champion, harimwa ushenkeza twabiya mbi. Bofu, Mkomori mhodari harimwa ushenkeza twabiya mbi, yetswandza shenkeze. Haina yawone yetswandza shenkeze. Zembi yetsoshenkeza. Subhanallah al-azim wa atubu ilayh. Fundi, narindjiyo harimwa ye thème, tsimuzisani mna suala uwo, haukana ngaridjo undjiya pvasa. Waislamu, ngamdjuso ye Boeing nidjuse ye vol, baada owakomori washenkeza zindji. Na pvanu mi uzamba, halafu mi udeziwa, Na pvo mwiso zotso hudja zila nahamba. Fundi ndjo harimwa thème ngamdjiyo, sha ngamwandzo niwone ka msamre salam. Ngamwandzo niwone ka msamre salam, msamdjibu ze salam, msampartage mtriya ze j'aime mkantsi, nandise thème yahatru, yinu yambwao Aisha Tremblay, rishiye eza djiri ndrini, ne hatwari yahazo ne dini no usilamu, ne hatwari idjoka uhundro wa Komori, ulawana neze habari zinu, ngapvwadjo udjiri habari ndziro. Fundi, raha ne djandja rimwe thème ni mwise, mi uzamba, eka ze mbitsi wono ngazisifuleo ngazenda, mi uzahani, mi uzamba, wandru wo hundeya umwandoni. Mi udeziwa, mi urendwa tsi hindru, yewe hindrini, rilawe, we jaloux, we tsi djidja, sho mwiso zotso djiri. Ngamdjo unambiya zo, c'est vrai, zotso djiri. Eka tsamba attention ye misi ya Komori no usoma djitso, wandru wa hundeya we hindri rilawe, ngo pviwa. Omwiso nyitso ishoka wandru wa hesi wafanya porno, twabiya za kishamfu zenezwa harumwa ye duniya. Tsiridi tsamba yenye kata we misi inu, wandru wandeya omwiso itso isheka wa hemisi tsena, waka ufanya twabiya mbi, waka udeye Komori, waka ipatsa sheo. Mi hamba yenye na mtrawe djau, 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 nyitso isha ze ndrongo zotso djiri. Mi hamba, hini zina zamba pvanu, harumwa ze darasa ukana mtahadhari, wandru wo hundeya, sha zotso hudja. Wa usiku nahamba. Fundi, leo ngamwambe zahe Tremblay inu, nimwambiye ne zidjoka uhundro wa Komori harumwa Tremblay. Bofu, harumwa Aisha Tremblay, nimwambiye izo wa Komori wadjoka ushenkeza ze ntsu zinu, nimwambiye ni hatwari ne danger, Mwenyezi Mungu narihifadhi. Fundi, madama tsamba ezahe hayasa, tsideziwa ne ma intellectuel, wendza ze akili ndje ma Facebook, ma intellectuel, waheya Facebook wandeya, usiku namba hayasa linu djimbo la madjini, la udjusa madjini, linu djimbo la madjini, zinu nda zila za uheze madjini, tsideziwa Facebook pvanu, ngamdjo unambiya mnitole ushahidi shile hosoni mwa Mungu. Fundi, ngamdjo, ngenandisi, usiku natrende nahamba, uka hayasa linu djimbo la madjini tsideziwa hata. We jaloux, ngwawe jaloux, we tsi djidje, rilawe, yewe hindri, we tsi djidja. Tsideziwa hata haini mndru muhodari wa telefoni na Facebook na ma intellectuel waha Facebook pvanu wantraité, haina twabiya mbi, haina ndrongo mbi wantraité. Sha kapvadjapvira 2 semaines mmono izo nahamba uka zidjiri. Mmono uka madjini yaheyo harumwa ze salle. Mmono uka ngapvo wababa waralwa harumwa canapé. Mndru haka uwone madjini. Mmono ngapvo wandru warwa ya mawe, na mabriquet, wenda mbiyo harumwa ze salle. Mmono ngapvo waheya harumwa mpado, wazingara poto, waka uheya ze poto, hama ula mndru mshe hawo. Mmono, wanawashe no wadzadze, waka udo henda djau we zingarwa djau we henda djau we lala we hem, we madjini wala we vurwa, wala we vurwa, wala we heya. Mziwono. Bofu, après ya 2 semaines, o Wakomori waziwono wandiswa amba, zinu fundi Djibrilu azamba mumdeya uka linu djimbo la madjini. Mumdeya mwamba yetsi hindru, tsaya ne madjini yasa yaheya, hata ngapvo wadzadze waka uwona haya. Fundi, ngamdjo nindjiye, zinu, amwandzo nindjiye pvasa zinu zahewo itrembla pvasa. Sha mwandzo nimusenele swala ngenidje zinu zasaya, ngenidjo udja zinu za nyumeni. Uka, mi uzamba, wandru wadjo hundeya ndro. Sha, omwiso zo hudja. Sha nde mana nandzo nileleze, ngenambe zinu zawo ya Aisha Tremblay, nitrende ze video djerwe. Sha tsika nani mwesheleze nuka, mi uzamba, mi udeziwa, sha omwiso zo hudja. Mmono, uka hata ngapvo wadzadze na malaho waka uwona haya harumwa dunia. Ngapvo wadzadze walo manga, Farantsa, o wana hawo wawono haya hata ho wadzadze hawo. Pvo waka udo heye madjini werenda dje ze video izo zisirikile hunu hata o wadzadze hawo waheya ye madjini, waheya ye madjini marumba, ne tsidji mata malandi. Yaani, udjufu moyo uka wene ye madjini, wala warwa ya mawe, wala warwa ya ziri, wala warwa ya makanape, wala wandiso djivwani. Yaani, haina mndru asante uka zinu fundi Djibrilu azamba mumdeya, mwamba yetsi hindru, yala madjini tsa yawo yaheya, e marumba piya yaheya. Ra wanaume waha marumba, ra wanawashe waha marumba, ra watidjiri waha marumba. Hayizo, tsidja, tsideziwa ngamdjiyo za leo za Aisha Tremblay apvasa. Baanda yapvo, tsidja tseleza, eza hele djimbo ka eha pviri nda pvapvi, e mwana pviri nda pvapvi, hapviri pvanu. Tsamba izo twabiya mbi, izo kazirendwa, wo ushamfu, ho wandru ndo renge mihono weka zapvo wazidju, mndru yambe mwana pviri pvanu, tsideziwa ndrondrondro. Sha mmono ze video zisirikile. Wandru wamba bo fuka zina usubutu wandru wafanye, mziwono. Na mnidjibu, mmono ze video kamdjaziwona, kazidja circuler Facebook, Kadja circuler ze TikTok, kadja circuler. Wanaume na wanawashe, waka udorenga mihono wekazo harimwa ze wazi zahao, wezina, harimwa mashuhuli, harimwa ze salle, wehambe mwana hapviri nda pvapvi, hapviri pvanu, ye ndja zamba, ye ndja zamba, ye kazidjadjiri, ye kamdjaona ze video za circuler, Wakomori kwadjazishenkeza, Wakomori kwadjazifanya, wazifanya, tsizamba, mmono ze ndrongo izo, pvo nazamba wandru wandeya, wanrende tsi hindru, karilawe, tsi djidje, tsamba haya, haya saroha, e mwana roha nda pvapvi, hapviri pvanu, tsamba namlinde mdje mmone, ba ngamdjo uona harimwa ze mashuhuli, mmone wandru, ngwadi ngorenga wezina, wekaze mihono harimwa ze wazi, wewonesa ihwe mwana yalawa. Basi mwono ze habari kapvadjapvira muda, mwono ze video ziroha o Wakomori, ra wanaume, ra wanawashe, wandiso zina, werenge mihono hao, wekaza o harimwa ze wazi zahao, weheza le djimbo, ukane mwana hapviri nda pvapvi, hapviri pvanu, hapviri pvanu, wewonesa ze wazi zahao, uka pvanu ndo mahala e mwana yapvira, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, ngapvo wandeya, ngapvo watsudjibiwa, wandeya, wantirete haina ndrongo mbi, sha tsi kaswiri ukana ngazidjo udjiri, hauka Mkomori ye handza ushenkeza ndrongo mbi, mi handza nizitahadharishe raha le baya ledjadja. Leo yinu bo fundi ngarindjiyao harimwa ye thème ya leo. Fundi ngamwandiso eze habari za woyi wambwa Aisha Tremblay. Ngapvo video tsa zinu pvanu ridjoka uzitiya tsi hale pvanu apvasa rizione, iyo nde thème ya leo. Neleze ze habari za danger zinu, harimwa e communauté yahatru si Wakomori. Neze mazetwani yanu ya Tremblay yanu. Alaho na izo, yapvo ndapvo ndjiyao harimwa ye thème. Neleze ne hatwari yaheze habari zinu, neze aya za Qur'an, neze hadithi za Mtrume, zelezao ye danger yinu. Namnipve dakika mbili basi, nitowe fatiha, ntsina uletsa, haukana yinu thème muhimu, ntsina urenga dakika zindji, wala ntsina urenga muda mwindji, ye darasa ngaridjo dja rudo ifanya maudu ye darasa heze aya za Qur'an, ze tafsiri, neze hadithi, neze kiswa, ngamdjo uka radhi ridje rieleze maudu, insha Allahu Taala, ze kiswa zahe mitrume, neze tafsiri zahe Qur'ani, na izo, ngazidjo uka maudu, sha yinu, ntswandza nirenge dakika zindji, ze dakika mwandzo zike ntsashi basi. Naritowe fatiha dakika mbili, nidjuse telefoni, randiso wona ze video, na mi nihamba ze aya za Qur'ani neze hadithi, mwone ye hatwari, ne danger, yasa yawaswili ye communauté yahatru sisi Wakomori, haukana ngamziwonao, ngamwesheleyao, ze twabiya mbi wandru waka ushenkeza, zika zidjiri tsi djipvala nda hupvi Côte d'Ivoire, hari wandru ngo pvwadzima, mmono ezalawa, usiku nazamba pvanu, na zinu Tremblay inu itswandisa Côte d'Ivoire tsena, inu Tremblay woyi, itswandisa Côte d'Ivoire. Bo fundi, towe fatiha, namnambiye rantsi ka ngamwesheleyao, wa usiku nahamba ukana, ye hadisi yahanyu inu, uka hari nganyi mbuwe groupe zahanyu, ndanyi na wandru ma Afrique, bo wanasho hatru, nanyi wana, mdo amba hari nganyi pvwadzima, ngamsouteneo ma Côte d'Ivoire nanyi, o mwiso muyi, mmono ezalawana, uka pvwatsoheya wanawashe wa Côte d'Ivoire ma Afrique, waheya harimwa ze Facebook pvanu, waniha wanashe wa Komori, wawaniha wanashe wa Komori, warengwa ni wandru tsi djindawo, warenga wafanyia twabiya, pvoko wanashe wawalatsa ze kaseti, tsi dji wamenyeha, ngapvo waroho malahoni, ngapvo walantso wadzadze hawo, mmono ze dawa izo zika ufanyiwa zipviri pvanu, yaziwona ngudjo nambiya. Mmono, tsizamba umwandoni uka, ye amitié hanyu inu mwiso hatwari. Kamtsawa ze groupe za batani zinu. Uka sisi ritsanganyiha ndasi na wandru ma Algérie, tsi djini ma ntrini, na ma tsi djini, na ma kutamba umwiso ze groupe izo, ngamdjo uwona ze laana. Basi omwiso, mtsowona ze video ziroha, wandru ndawo wawo, waheya waka urongowa ze twabiya izo, wandiso safihi wanawashe wa Komori, uka mwanamshe Mkomori, tsi djarengwa ni mndru Afrique djau, tsi dji hamfanya djau, hamfanya djau, waheya yapvo, wawo, watowa ze aibu izo, na pvala ritahadharisho wandru, wariwono malaba. Sho mwiso, hatwari. Watukufu wa Islamu, naritowe fatiha ntsiletse, ili nindjiye ze habari zinu, ba ntswandza nirenge wakati mwindji. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ya Allah, urinike mwiso mwema, urihifadhwi ne mafitna yahe duniya yinu ya zama za ndadje. Namwambe amina, haina mndru napvoshe amina. Napvoshele amina dakika mbili, ili ndjuse telefoni riwone ze video releze e hatwari. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ya Allah, urihifadhwi ne le fitna lahe zama za mwiso zinu, rasi ro wana hatru, haina mndru pvanu hatamaniya e mndru mshe ne mndru mme no wana, be sho mndru katsi pvanu, sha hatamani wedi wa ino mahala aliyo. Mnyezi Mungu urihifadhwi ne le fitna lahe zama za mwiso zinu. Mnyezi Mungu urihifadhwi ne le fitna lahe zama za Ndadjali. Uhifadhwi wana hatru na gurupu mbi, na malezi mayi, na mishenkezo miyi. Ya Rabbal Alamin, uriswaliti ne dini, uswaliti wana hatru ne dini, uriswaliti no wadzadze hatru, na baba hatru, ne ze fami, no wandru washe, uriswaliti ne dini inu, urihifadhwi ne le fitna la Ndadjali, uridjaaliye rizingare dini inu, urinike mwiso mwema, ritsiko harimwa wako handisa ndro, mndru adjende ngufo, hapoteya hangamiya, hahisa nayi, hakaka shinda hata ya para le shahada. Mnyezi Mungu urinike mwiso mwema, rasi ro warizaya, o wafu wahatru makaburini waliyo, wasamihi, uwatiye mbepvoni, uwadjaaliye wako harimwa mbepvo yaho ya Rabbal Alamina. Ya Allah, urinike ze ndjema za duniani na akhira, urihifadhwi ne ze makri za shetwani, urihifadhwi na husda, urihifadhwi na masahiri, urihifadhwi na madjini, urihifadhwi na mazetwani, urinike ze haja zahatru ya Rabbal Alamina. Haina mndru ulo pvanu, nedjo hudja haishiliya e Fatiha inu, nedjo hudja haishiliya e Fatiha inu, nane utsi pvanu yatamani wa e Fatiha. Haina mahala yaliyo udjo kusudiwa e dua inu, mnike ze haja zahe pvahe, haina ulo mwade, haina qualité za mbwade, diabète, cancer, AVC, fibrome, kyste, mbwade za mindru, mbwade za hitswa, mbwade za magunguno, mbwade za tension, mbwade za roho, haina qualité ya mbwade, haina ulo mwade umtoleze mbwade izo, haina ulo na haja, haina besoin kaundo yalo niyo mnike ze haja zahahe ya Rabbal Alamina, haina ulo na tabu wende udjuo, haina mndru pvanu ze tabu zahe ngozidjuo sontsi piya, haina ulo na tabu mtoleye. Mnyezi Mungu urinike ze ndjema za duniani na akhira, urinike maghfira na rehma, uridjaaliye riko harimwa wadjo undjiya mbepvoni. Al-Fatiha, amin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اهدنا فيمن هديت. Ya Allah, urigide, pvwadzima no wandru wawagide harimwa e dini inu, pvwadzima rike hama nde namna wagide mitrume ne ze nabii ne masahaba ne mawali, rasi ro wana, reze fami, urigide harimwa ndziya ndjema. Ya Rabbi, utirentsi shetwani na mishenkezo miyi, ne le fitna la Ndadjali, ne le fitna lahe zama za mwiso, zindjiyaho malahoni, zangamize malaho ya Rabbal Alamin. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت. فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أنعمت به وأوليت. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم إنا نسألك الخير والبركة والرزق والصحة والعافية. اللهم ألف بين قلوبنا. اللهم اشفنا من كل مرض واشف مرضانا ومرضى المسلمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.